Hello, everyone. We are all heading for a party. Isn't that so, Maro? Maro, we are all heading for a party. Isn't that so? So, guys, hello, good afternoon, morning, evening, for wherever you may be watching this video. Welcome back to the channel. So, normally I didn't want to vlog today, but I cannot be looking this good now. And you guys will not just see my beautiful face. So, I hope my Bluetooth is connected. So we are heading to a friend's party. You might probably know her. Her baby is gonna be 1 today. So I decided to vlog so that you guys can, you know, see the wonders of God in our life. So all my minions are behind me. That's how we roll. So we are going for Eliora's birthday party. Prudence's daughter, she's turning 1 today. I hope the noise is not too much in the background. So it's not far from my place. It's not quite far from my place. So we are all walking down. It's about 15 minutes walk. So we are all walking down there. I hope I'm not late. Prudence say make I come do MC work. See time wey MC dey come. She said 2 o'clock. And probably it's about 2:45 or 2:30. I just hope she had found someone to do the MC for her, because she said right now I will be the one to handle mic. Hey, it's like these people. Why you people used to all of us doing this YouTube? People used to think all of us that are doing YouTube, we have very, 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 very high courage, high morale to stand in front of crowd. It's more like you just talking to your phone. Even if you know maybe 1,000 people or about 2,000 subscribers are watching you, you know, it's quite different from when you're talking to like a crowd of people. But anyways, I'll see you guys there. And when I get there, I'll take some full pictures so that you can see the glory of God in my life. Bye. Amen. Amen. So, my people, I'm going to be continuing this voiceover, this video in Pidgin English. My dear, the SS English on YouTube is too much. So let me just continue this our vlog in Pidgin English so that it's gonna be a little bit fun. So na so we reach the party o. I come reach Eliora 1 year birthday party. See me there where I dey arrange my hair, looking all fly and glorious, getting ready for the gbedu as e dey hot. So I just dey feel myself, dey look my phone, dey view. Now I carry the camera, come view Prudence. Yes, that's Prudence Apinoko, the mother to the celebrant. Yes, so the mother of the day, looking all pretty, all lush, and looking so beautiful. Ah, no be small. Prudence fine sha. Na wa, see God creature. No be small thing. With the camera wey e keep for corner, e no dey play with the camera o. Na so e hang camera keep everywhere o. Me na me come dey carry the camera dey waka waka because, ha, mother of bride, you know say dem no dey rest na, dem no dey sit down one place. So na so we come dey observe o, people come dey come the party. We were waiting, waiting for everybody. Ah, Prudence come dey say, wetin dey happen? Why Nigerians, even for abroad, dem dey always dey come late? Eh? Dem say dem do this Nigerian time thing for inside abroad. I tell people 2 o'clock. Wetin make dem come dey come late na? But ma, I say, ah, Prudence, me, I no know. You wey invite Nigerians come party, you for tell dem 12 o'clock na. Abi you no know as dem dey do their things? You for tell dem say na 12 o'clock. When you tell dem 12 o'clock, dem go come around 2, which means the 2 na the main time wey the party dey start. She come say, ha, na wa o, this my people, make dem no fail me o, make dem come this party o. I don plan this party. I don prepare for everybody. I say this party must loud and everybody must enjoy. Say no wahala, no wahala, no wahala. So see Adriel, Prudence first fruit. Yes, na Prudence son be that. He come chop him mama meat pie. Now I ask am say, why you carry mommy's meat pie? He say she no need am. He go chop am. I say okay. Ah, e be like say food plenty for this party. Ah, Prudence, see the big big meat pie wey dey inside plate. My eye come dey chook for inside the meat pie. I say, abeg, make this party do start. Make we know the one wey we dey. I come carry my plate of meat pie, puff puff, and everything. Come dey show my people for YouTube. Say, omo, this party go hot o. See, hey, see puff puff. My sister-in-law come dey look me. She come say, ah ah, after all this your slaying, see the way you open your mouth dey eat puff puff. I say, my dear, food no know any tribe. Food no know anybody. Food no know any location. Food no know who be who. Food own na to just enter belle. So my dear, na so I begin chop my puff puff, dey wait for the remaining people to come. They don do the opening prayer. MC don start to dey talk. MC don start to dey, you know, arrange games. MC don start to dey organize party. Me now no really view all those plenty things. Ha. Because, you know, I just sit down there, dey observe. I no too really know people for the party. So na just me and that my sister-in-law wey sit down for that place. Na sabi, so we just dey talk once, once, dey observe, dey observe, dey observe. We just dey enjoy ourselves. Na so I dey chop my puff puff. As I dey chop my puff puff, dey chop my puff puff, my brother, na so I still continue to dey chop my meat pie, dey look. I dey look, I say, ah ah, why people never come now? We dey wait for them. But anyways, we still dey enjoy the game wey dey go on. Yes, we dey enjoy the game. The MC really try. He bring different different games make we play. As I tire now, I carry chin chin again. Ah, Prudence wan kill us with food. Prudence Apinoko, God go bless you. E don tey wey I go Nigerian party wey I chop this kind food. Eh? E don tey I go Nigerian party wey I eat this kind different different things wey I chop for this party. Make una just dey watch. Make una just dey watch. Make una just thank God for Prudence life. I dey tell you, she do something very, very wonderful and very, very good for my life. As I come this party, I no regret am. At first, I for miss this party o, because I forget the time. She tell me 2 o'clock. Me now, I come forget say na 2 o'clock. I come dey imagine. She say na 2 o'clock, abi na 4 o'clock. Ha! I come call Prudence, say, hope say this party na 2 o'clock. Prudence say, wetin dey worry you? How many times I go tell you the time? I say 2 o'clock. Oya, start to dey come out. My brother, my sister. Na so I come carry small chops. As I carry small chops, I begin dey chop. Ha! Oh boy, oh boy, oh boy, oh, food full here, no be small. If you see food for table, Maltina, Coca-Cola, Fanta, no, nothing wey no dey the table. The only thing wey no dey the table na alcohol. Una know say na faith family, na family of God. They no dey do all those alcohol something. Prudence and her husband na Christ-like people, and they choose to behave like Christ. They no dey do anything wey no dey in line with their faith. So I no sure say I see alcohol that day for that table. Yes, but we see Maltina, we see Coke, we see Fanta, we see Schweppes, we see, oh Jesus, many many things wey full inside this party. Even my children come, when they come, they go chop meat pie. When they chop meat pie, they go go carry puff puff, they go chop puff puff. When they come again, they go carry all those children juice, they go chop. Me sef, I don carry all the puff puff put for mouth. My brother, my sister, I chop puff puff sotey my two cheek come fat like puff puff. So na so I say make I carry the camera o, go video people wey dey for bouncing castle. Make I dey observe now. Make I still get content wey I go post show una. Say make I go video people wey dey dance for the bouncing castle, wey dey jump, I mean, for the bouncing castle. So as I dey video the children, I just dey enjoy the scenario. Ah, I just dey watch, dey enjoy the children as they jump. I say, ah, God, Prudence, I'm so happy about this party. I say, ah, Prudence, try o. This party makes sense. E don tey I go big party like this for this Middlesbrough. I never go party like this for this Middlesbrough. Make I no even lie. I never go any party. Most party na indoor. Even me sef, na indoor party I dey do for my children. I no dey really dey do party for outside because I know how much e go cost. Only hall, una know what's up now. But this Eleora party, ah, na wa. Eleora parents try. This party na one in town. My dear, as I dey observe, now I perceive something for back. Lo and behold, weleke. See our puff puff, see our things dem wey I don dey chop since dey come. I say, hey, so na here una keep am. My brother, my sister, I sight banga. Jesus, see banga soup. Oh my Lord, see banga soup. I say, there is no way I am not eating this banga. Prudence, I say, hey, Prudence feed us that day. Prudence, you plan to finish us. You plan to give us pot stomach. pot belly. Even if we say no, we don't want, Prudence say no, una must go house with pot belly. This is Eliora's birthday, and you all are going home with pot belly. Omo, una dey see food. Prudence no even show una anything for that channel o. Nothing, no video anything, because na mother of the day. She just dey waka waka up and down. Wetin you expect? She no too video. Even the small one wey e video sef, na me even help am hold camera sef, make e still get small things to show. Na me see, I see me as I dey hold camera for am, because e no for really capture many many things. Na me be content creator, I know as e dey pain. When party go end, you go dey find clips, you no go see to edit. Say make I help Prudence hold this camera small, make she still get clips, you know, to add to her vlog. See me with my cap wey I be like policewoman for there. Now I come shift. I say make I no block cameraman wey dey snap picture because of say I want video. So they don dey take pictures now. Everybody don come out to take pictures. Na me bend down there dey video with Prudence camera. I dey help dey video with Prudence camera so that many many clips go dey. Only she go choose the one wey she wan use take put for her video. Oh my goodness, it was such a wonderful experience. Omo, this birthday was a blast. This birthday was one in town. This birthday was, you know, you will know that the family is blessed and they celebrate Christ. Anywhere they go, they celebrate Christ. Their growth, their experience, anything that has to do with their existence, they always, always attribute it to the love of God in their life. So that is one thing I love about them. Make I continue for my pidgin English wey I dey speak jare. As I talk before, too much English don full for YouTube. Me, I don tire for too much of English. Make I use pidgin English finish this vlog. So as we dey snap picture now, I come say, ah, make dem snap fast, so make I come snap before I go forget say I go follow birthday celebrant snap. I go come reach house, I no go get picture with celebrant. So we come dey wait for them. So okay, family dey snap now, make we no obstruct, make dem snap finish. So I come dey cut MC eye. Ah ah, which time we go snap na? MC say no worry, make we chill, make we relax, make dem take fine fine pictures. Prudence dey play with her son. Ah, so beautiful. If you dey the party, eh, oh, you go just see, you know, this family bond. You go just dey see am for all of them. Just dey sweet me. As I just dey video them, e dey sweet me. See Eliora and the papa, daddy's girl. Ah, so e come reach time to other people to come join them snap. They come call us. So yeah, oh, time to snap. Oh, make all of us come see as I rush, make I go snap. As I rush to go snap, na im cameraman come say, ah ah, no, we too much. Oh, they come pursue me again. Cameraman say no, we too much. Oh, make dem divide into two. Now I shift. I say okay, wait oh, make I follow the next set. Make I go continue my camera woman business first. Now they cut all of us. They say, ah, you no go enter picture, and everybody need to enter inside this Eliora birthday picture. All of us wey come this party, we need to enter inside this picture. So the cameraman come divide us into two. Come say, ah, make some people snap, then the remaining set wey go come back, come snap. I say no problem. So far everybody enter the picture. So the cameraman come dey arrange everybody, you know, just to make the picture dey orderly, make everything dey organized. Me now, I still dey roll camera, I still dey record, I still dey do my thing. So now I come come now, they come call our set, say okay, make we come snap with the celebrant and parent. Ha! See as I stand, as if na me be mother of the bride. So I say mother of the bride, mother of the celebrant, na still bride in the future. I beg, all join. See as I stand with my beret, like Eliora Mopo, I stand gidigba. I say, oh yeah, I call the remaining people wey dey back. I say, make una come, make una face show. Now the cameraman say, get ready. Oh yeah, take it. Cameraman snap us with this beautiful family. Oh my goodness. It was such a lovely moment, my dear. As we snap finish, baby Eliora come dey be like say she wan cry. I come hold her, say, ah, baby, no cry, no cry, no cry. Don't make this picture like this. Make it beautiful. So she come stop to dey cry. So as we snap finish, na im the cameraman say, you don snap finish, oh, make we dey go. Me na come carry my two left leg go back again. You know say picture no dey belleful me. Anybody wey be my friend know say I no dey ever dey belleful for picture. Now I go back say, Prudence, oh yeah, Me and you must snap our own. Now I go snap. My daughter wey dey down no allow me rest. Come carry puff puff dey give me for hand. I no know who send this girl to carry puff puff come dey disgrace me for where I dey snap picture. He come give me puff puff. Whether you don see where I swallow over 10 puff puff. Cause this puff puff say she no want again. Make I chop puff puff. I dey snap picture. She carry puff puff dey put for my hand. Thing come small spoil my picture wey I dey snap. Now I say make I go find the celebrant, record the celebrant. My dear, this is the beautiful Eleora, beautiful baby Eleora, the person that we are celebrating today, the birthday girl in action. I say make I record am small, jare, make her face show because she been dey sleep since. As she wake up, so I say, ah, make I go find am anywhere she dey, make I record am. So right now, they don dey serve food. I say make I go find one corner, sit down, make I find way chop. See me now, don dey go locate my food. I say, ah, this banga soup wey I perceive, e cannot pass me by. And Prudence, be like say na Prudence use her hand cook this soup o. Prudence, ah, Prudence, all these big YouTubers, una get money o. So Prudence, you cook this kind soup for crowd of people. My brother, my sister, make una no worry, make I go serve the food come. By the time I serve the food come, una go know wetin I dey talk about. Omo, the smell of the banga sef dey confuse me where I dey snap my picture. Prudence Apinoko. Ah! Oh, God will bless you. E don tey I chop banga wey sweet like this. Ah, this party was the bomb.com. Hey, this party was the bomb.com. Something wey make me, I begin to do voiceover with Pidgin English. My sister, my brother, just let us keep watching. So now my sister-in-law be that. That one too na robo woman o. That one go carry banga soup and the starch. See two starch. You no even fear say, ah, ah, I dey public, public, public. Make I just take one starch, take start first. E rush, e go carry two starch. Now I look and say, ah, this one wey e carry two starch, so e don open road for me. E be like say I go carry two starch. So this one wey no fear carry two starch, make me sef carry two starch. On the second thought, I come say, ah, Boma, calm down o. You be slay queen. No go carry two starch o. Carry only one starch. No go let yourself enter video where you dey carry two starch for inside Prudence video. Just respect yourself. Collect one starch first. My dear, with my rugged jeans, now I collect my banga soup o. Now I come sit down. Ah, my people, see banga, see banga, see soup, see starch. Oh my goodness. As in, if you see the soup, hey, the soup sweet. This soup sweet, no be small. Take a look at soup. Take a look at soup with big, big pomo, with big, big meat inside. My dear, my brother, my sister. Meanwhile, I don go wash my hand o. I don go wash my hand o before I carry that banga soup. I don go wash my hand before I carry that banga soup. So I wan learn the soup now. I wan learn the soup now. I no know who dey distract me. Who dey distract me for that back? I no know. I no fit even remember who dey distract me. But now na time to, you know, chop the soup. I don go wash hand. I don come back to come chop the soup. My brother, my sister, as I put one for mouth, hey, weleke. Jeez. Na wa. Ooh, omo, omo, come see banga. Do you know banga? Do you know banga? My dear, na so I begin do mukbang inside person birthday party. Anyway, the birthday party don dey end. I say make I come balance, make I still eat, you understand? Man wey work must chop, because I don dey perceive the banga soup since. I say no, make I come balance, chop my banga soup. Even my daughter sef, see am, e dey perceive the soup, e dey perceive the soup, robo pikin. See am, e dey perceive the soup. My daughter come sit down. Say, "Mommy, feed me, feed me banga soup." I say, "Sister, dey collect by yourself, my people. This soup is very delicious. Prudence, ah, you need to cook one plate for me." Nothing you go tell me. I say, if you see soup, this kind soup, they no dey cook am for party. If they cook this kind soup, see am now, see am now, see soup. If they cook this kind soup for party, na only one meat they go give you. This one, Prudence put am there, serve as you like. My dear, na so I serve three meat o. Wetin concern me? My own be say, na Prudence, my fellow content creator, na him cook am. Yes o, if I no go chop her YouTube money, at least make I chop am for inside banga soup now. Make I still chop big YouTuber money for inside banga soup. Na so my daughter collect starch too, chook inside the soup, chop am. Hi, very sweet. My dear, the thing wey just dey play for my head, na that thing wey they dey play inside plane. Make I play the thing for una, make una hear the sound wey just dey play inside my head as I dey eat this soup. I enter plane, I enter plane. They give me food, they give me chicken, they give me mineral. I enter plane, they serve me food. They say, when they serve me the food, I think say I go pay for the food. They say I no go pay. Say na so that they chop am. My dear, na that sound just dey play inside my head o. I enter plane, I enter plane. Na that sound just dey play inside my head. Ah! My brother, my sister, this food. Hey, na one in town. I say I begin do mukbang. I begin chop. I no send. I don even forget say camera dey roll. I don forget say camera dey roll. I begin chop, begin swallow starch. Dey lick my mouth. So tey I lick all my lipstick comot. My brother, my sister, this banga soup was one in town. Prudence Apinoko, I dey come your house. I dey come collect banga soup. You don hypnotize me with this banga soup. I dey come find banga soup. I no know how you wan do am, but you must cook banga soup for me. Oh my Jesus. Me wey be slay queen. I go occasion begin swallow eba. I go occasion begin find semo. I go occasion begin eat starch due to say the aroma for the banga. It only take a strong person to see banga soup go collect jollof rice. If you be Urhobo person or you be Niger Delta person, you know what I am talking about. It take the grace of God for you to see banga soup and you cross go collect jollof rice. Na im be say you no know wetin you find come party for person like Prudence hand. Person like Prudence and the husband do party, you go collect jollof rice, you no collect banga soup. Banga soup, banga soup. That is their traditional soup. Two of them, na their traditional soup be that. My dear, anybody dey do party, go the person traditional food, go eat am. You go enjoy yourself. Na so I take collect banga, me and my pikin dey chop, we dey chop. We just dey look around, dey look who dey look my mouth. I say, make nobody go record me anyhow, go put me for blog. Dem come say, see this person, see as e dey eat. After e don wear white cap, come carry banga soup, dey eat like local woman. Even this my fellow reactor sef, even this one wey I dey post, make dem no go carry me say, ha, see Boma o, Colors of Boma o, see how Boma just dey eat. See how she dey eat for public. She dey eat for public anyhow. My dear, at the point I no send. See big pomo. I begin dey bite am, my dear. I say make I carry go. Na Prudence cook am. Make I carry go. Na Eliora party. Na party I come, I no keep person. I chop o. Hey, my brothers, my sister. If you see my belle after this occasion. E be like say I don carry another belle again after this occasion. Na so I dey chop. Na so I carry coke. I put coke. I use coke take step am down. I carry coke step am down. Before then, I don even drink malt o. I no go lie. I don carry malt before. That first time wey I chop chin chin, the chin chin now, chin chin dey do, e go dey make you go wan find something put for mouth. I carry malt, I drink. I still carry coke again, I drink. My brother, my sister, I don chop finish. I begin dey shine eye, dey look round. For my mind, I say, ah, I just dey pray for this family. I say, God bless them. I been dey do toothpick one kind before. I say, no, ma do slay queen style. How they take dey cover mouth, dey pick, dey do, dey use toothpick. Make nobody go snap me the way I dey open my teeth, dey pick my teeth. So if you wan pick your teeth for public, na so you go cover your mouth, dey pick your teeth. Make the world no see your dirty teeth wey you dey pick. So na so I pick my teeth to cover my mouth like slay queen. After I don eat banga finish, I come remember say I be slay queen. I come dey cover my mouth, dey pick my tooth, dey pick am, dey pick am, dey pick am, dey look round, dey shine eye. As I dey look round, I dey pray for this family. I say, God, keep them together. Father, bless them. Father, replenish their pocket. I just dey pray. I say, God, grant Eliora long life. Bless this family. As I go again, na so. This one na round four, abi na round five. I still go carry salad o. Prudence, God go bless you. The food wey I chop for this party, I never chop am for any party since I come this UK. Na this your party now I don chop this kind plenty food. My brother, my sister, I still go collect dessert o. Whether na dessert abi na snacks, I no know. I say no, make I still go collect one more for the road. Na so I go pack salad. You know say they say eat healthy. After I don eat that many many banga, I say make I still go eat healthy. You know say I dey watch weight. Na so I go carry salad, my brother, my sister, salad and chicken. As I chop the salad, I say, enough cream. They no manage anything. This party was the bomb. Nothing they manage for here. I say serve as you like. This party na serve as you like. Prudence no put anything for her channel o. She no even update many things. This party was serve as you like. As you go there, serve when you tire. Anyone wey remain, carry go. This party was the bomb. God bless you, Prudence, for this occasion. You did so well. You did an amazing job. Ah, now I don dey speak English because I don chop belle full. I say make I dance small. They dey play small small gbedu. I say make I just dance small to the glory of God. Ah, for keeping all of us alive, even for Prudence's family, how far they've come, how far they are going, and how well they are doing. I say make I dance to the glory of God in their life. I just dey observe the family, and I just dey feel so happy for them. Na so my children come join me for my video. I come say make they enter my video. Make all of them say hello to my YouTube family. Na so they say hello. They come dey say hello. All of them come dey greet una. As they dey greet una, I say one kiss me. I say okay, kiss me o, kiss me. Make you dey go. Oya, carry your juice. They see, they even get juice for children. They carry juice for children. They know say children, Maltina, all this thing, they fit no like am. They still carry juice for children. So time to go now. I don tell Prudence, I don dey go. God go bless am o. Na so they carry this dear bestie come give me. This Prudence Apinoko, will I call it a journal? Now they give me a souvenir. I come dey dance. I say, Prudence, they carry me, they go where I no know. Eh, Prudence, they carry me, they go where I no know. I say, they dance with the journal. Now Prudence come in water bottle again. I say, Chineke me. She carry water bottle come for my two children. Hey, Prudence, they carry me, they go where I no know. Na so I just dey dance. Prudence, they carry me, they go where I no know. Ewo, Prudence, they carry me, they go where I no know. Trust Nigerian mother like me now. Time to go, I still carry balloon. Hey, this party. As all of us carry balloon go house, all of us wey get children. Na so we carry balloon wey I carry reach 100. I pack balloon. I dey pack. My children dey say, "Mommy, carry balloon." I still dey carry balloon. After I don sleep finish, I still carry balloon go house. Which kind wahala be this one? Person come party with only jacket, jeans, and e cloth. E dey go. E carry water bottle. E carry, wetin they dey call am? Balloon. I still carry souvenir. This was a wonderful birthday. This birthday na one in town for Middlesbrough. This birthday na one in town for Middlesbrough. They supposed to hire me as hype man, no be MC. They supposed to hire me as hype man. Make I just dey hype them for that party. They hype them. They did so well, my brother, my sister. This party go well. So as I dey comot now, I come dey gist una say, omo, I don carry balloon dey go this party. I still dey talk about the party as I dey go. I say, omo, I don belle full, I no fit trek, I no fit waka. My house na almost 15 minutes walk from the place where they do the party. So I just dey tell my people say, omo, I don comot for birthday party o. I don chop belle full. Prudence Apinoko and family, God bless you for this birthday. Eliora will live a long life. She will make you happy and she will bring joy. She will bring a lot of good tidings to your home. You will never cry a cry of sadness in her life. Everything good shall befall your child. Everything you want to happen in her life will happen for her. She would stand out among her peers. I say, make I just put a word for prayer at the end of this video for baby Eloria, because I been no get the chance to put one or two words for camera for her mama. So I say, make I just put am for my own video. So I don So, people of God, I'm home now, and I decided to come and say something about this dear bestie. So I want to open it now so that I can give you guys a review of what the book is about. Sincerely speaking, this is the first copy I've had from Prudence. I was thinking of buying one from her, but luckily for me, I attended the birthday party, her daughter's birthday party, and she gave me one to go home as a souvenir. So I want to open it now so that I can give you guys a review about it, and I'll be back in a few minutes. All right. So guys, I have looked through the journal by Prudence Apinoko. This is a really nice journal. Let me put my earpiece well. But my baby is making noise, so you guys can hear me clearly. Two of us are discussing. So this is like a faith journal. In short, it's a faith journal, and it's really, really lovely. I didn't even know this had a lot of Prudence's, you know, kind of life story. You know, she had a bit of her life story there, like here and there in between. I've not really looked through it all, but I just glanced through the journal. I'll take my time to go through it very well. So, you know, Prudence is someone that she worships Jesus in spirit, in truth, and in life. Okay. Many of us on our YouTube channel, we are Christians in real life, but on our platforms, we don't even preach the gospel or say things about Jesus Christ. So she's that person that is not ashamed to talk about Christ any day, any time. In their house, they chew and eat Jesus for a living. Yes, all of us, we all do, but she's one person that, you know, showcases her faith, and it's one attitude that I really want to learn, to always showcase I worship Jesus in spirit and in truth. You understand? So guys, go and get this journal from Prudence Apinoko. It's a really nice one. You would love it. It has a lot of our life experiences, and you know, it's a jotter too. It's a journal too. It's something that you can actually put in your reflections and things you want to just jot down so you don't forget. My baby is crying here. So I'll see you all in my next vlog. Thank you all for watching. Do have a wonderful day. Bye bye.